քաղաքական եւ ապահովական հարցերն ու խնդիրները ներկայիս սովորական քաղաքացիներուն համար այնքան ալ հրատապ չեն, որքան ապրուստի տագնապը, որուն ծիրին մէջ կենսական ուտելիքներուն սակերը վերջին օրերուն գլխապտոյտ պատճառով վերելք մը ապրած են։ Միսին գինը օրինակի համար բարձրացած է այնքան մը, որ քաղաքացիներ, մանաւանդ բազմանդամ ընտանիքի տէր ծնողներ, երկու անգամ կը մտածեն միս գնելու համար եւ վերջաւորութեան կը հրաժարին գնումէն։ Միսին գինը ինչո՞ւ եւ ի՞նչ պատճառներով յանկարծ սղեցաւ։ Այս հարցումին պատասխանը տրուեցաւ Նոր Մարաշ թաղի ամէնէն հին մսավաճառներէն Յարութիւն Հաճընեանի կողմէ, որուն վաճառատունը տակաւին անցեալ շաբաթ միշտ խճողուած կ'ըլլար։ Աս սղութիւնը մենք բաները, վաճառականները կ'ընեն, որ կառավարութիւնը թող բռնէ, մեծ վաճառականները թող բռնէ։ Մեզի պէս մարդեր չէ։ 12000-ի ես կ'առնեմ որ ոսկորով։ Քանի՞ պիտի ծախեմ։ 20000։ Հը՞։ Ինչո՞ւ համար կառավարութիւնը չի խօսիր որ։ Մասնախ թող իջնան, թող հասկնան նայեմ գիները քանի է։ Ինչո՞ւ համար չեն ըներ որ։ Հիմա տեղը կայ, միս չկայ։ Քեզի հասկցնեմ։ Ամէնը կովերը նաւով դուրսէն կու գայ որ։ Ռումանիա, Հունգարիա, Գերմանիա, Ֆրանսա, ամէն աս կողմէն կու գայ։ Բայց սառած միս վակուում ես չեմ բերեր, չեմ աշխատեր ատիկա։ Ուտելիք միս չէ ատիկա։ Մինչ այդ բանջարեղէններուն գիներն ալ սղած են կերպով։ Քաղաքացիներ, որոնք թաղուած են տարբեր տեսակի ծախսերու մէջ, կ'երկմտին պտուղ, բանջարեղէն եւ այլ տարրական ուտելիք գնելու համար բարձր սակերուն պատճառով։ Ահռելի սղութիւն կայ, ահռելի սղութիւն կայ։ Աստուած կ'օգնէ կոր, կրցածնիս կրնանք կոր առնել։ Իսկ միսը։ Միսն ալ, միսն ալ բաւական սղած է։ Ամէն ինչ սղած է, միայն ամսականները նոյն տեղն են։ Առաջ եթէ շաբաթը 3 քիլօ կ'առնենք, հիմա սկսանք 2 քիլօ առնել։ Ամէն ինչ սուղ է։ Մէկը բանի մը չի հասնիր կոր։ Ինձ պէս մէկը, որ եկամուտ չունիմ, ինչպէս պիտի ապրիմ, անոր համար կ'ապրիմ կոր, ինչ ընեմ։ Իսկ միսին գիները։ 14000 քիլոն, կովը։ Ինչպէս կ'ընէք։ Շատ սուղ է։ Ինչպէս պիտի ընենք, կարողութեան համեմատ կ'առնենք կոր։ Միսը հեչ միս էր, ինքը չուտելիք միս է, հա, այս 20000 եղեր է քիլոն։ Հիմա ինչպէս որ մէկը ելաւ ըսաւ, կէս միկի կ'առնէ կոր։ Հիմա շատ քիչ կ'առնենք անշուշտ, առաջ աւելի արժան էր։ Հիմա ընտանիքի գլուխ ենք մենք, ընտանիք ունեցող անշուշտ ամէն ինչը հաշիւ պիտի ընէ։ Ես այլեւս միս չեմ կրնար առնել, քանի որ սուղ է։ Հիմա 20000 պիտի հասնի, հա՞։ Ի՞նչ պիտի ընենք։ Պիտի համբերենք, մինչեւ որ կառավարութիւնը մեզի նայի։ Քաղաքական հարցերը կը սպասեն լուծումներու։ Ապահովական կացութիւնը կարիքը ունի աչալուրջ հսկողութեան, սակայն ո՞վ պիտի ապահովէ քաղաքացիներուն կենսական կարիքներուն եւ սնունդին սակերուն սղութեան դէմ պայքարը, որ կարեւոր է, որպէսզի քաղաքացին կարենայ հոգալ իր եւ իր զաւակներուն սնունդը։